Jakarta je Sulawesi, pasisi namanya kampung. Dia di kampung, biar di nagari, jangan lupa apa je siril asmara nanado di korong kampung. Apa nan di rantau, etek nan di kampung, uni nan di rantau, adik nan di kampung. Jangan lupa YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama Siril Asmara. Oke guys. Allah di atele anak batu oh duduk baju untai malam di atele anak batu Bulielah memandang larang rantau Ketapi lari oh bulielah memandang larang rantau oh ketapi lari onan tadilah kaset kambang olah nomor lah satu Hokinilah kamasuk gajai Oka nombor lagu tonton YouTube larang rantau hola opi lasi alai
Oko jo ambo awar toke bajalan. Oh jalan bagandiang pai makan lain tak malu badan toke. Oh kato sampai sebantu itu bakato toke Singapura dia kanuang namudoi. Odanga kato simaan buni kok buli ambo batanyo sia kok gala dengan namo dia. Osia ko galanyo dengan namo ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu bakato sekali badaninyo. Hokok galanyo tamo nambatanyo kalau itu nantoke tanyo ambo banamu ayu lastari ayu panggilan dari kawan. Pemandangan namo ayu lestari sanang taraso dalam hati. Onde ayu dangakan bana manga itu lo bapikian. Kondak suko awak jo ayu ndak kabaja pai makan dia. Omandanga kato dari toke baru bakato lo badan ayu namo awaknya abang lah tahu namo toke siapa pulo ba itu kato badaninyo. Ho kato sampai ayu mangecek kok galanan yo namo bulina ayu tahu pulo si along dari Singapura dia. Osialong toke Singapura ba itu bana kato inyo mandanga kato itu di sinan sanang badaninyo lasanang di dalam hati dek lama otak kama otak dek lama undiang kaba undiang hari batamba malam yuo tuan. Ari ado pukul sebale maningka pukul dua bale lah jadi barundiang hingga iko orang kabubar nak nyolai. Ho tantunyo ayu kababali bakato along toke Singapura biala wak mantan sampai ke rumah diantan dia. Oh sampai ke rumah diantan mandanga kato rupo itu laksana ngati badan ayu lanyo antan di toke Singapura nambah namo si badan along. Yo ala kaluanyo badu kaluanyo dari kilang lanai keto narangan cak tuan. Hola naik keto narancak satola naik ate keto jalan layo to tadi. Oh satola jalan oto mewa mau tajuo nyoba duo mau tate oto mewa. Onde dangan lah ditoke ndak jauh sampai ke tampe ambo ba itu kato badaninyo.
O bakato sialong tadi jandi bau toke ju panggil sajo siapa ngalong yo jan dipanggil toke pulo die. O ala da inyo bacarito dek lama otak kama otanan sabananyo yu nak bantu itu lalamo awak memperhatian ayu lalambe memperhatian ayu karajo ayu dikilang. O saranca iko dia badan ayu nak patui karajo kilang ukuran bini toke-toke ba itu kato badan along tuan. Oba itu kato badan along mandanga kato rupo itu nak tabado sanang dalam hati mandanga kato along tadi de ota bertambah lama nan jalan bertambah jauh ampir ketibo ditampeknya sehingga iko bang badan awak. Jangan tan lo sampai ke rumah beko lain lo kato suami awak ba itu kato badan ayu mandanga kato coy itu yo baru mengecek badan along jangan lupa dia hari baris kita nak pai makan dia. Oh kita kepai dia makan-makan jangan lupa badan diri ayu kato sampai ayu menjawe jadi bang kato badan ayu. Oh dek mandanga kato coy itu lanyo agi piti badan ayu indak doringgi Malaysia nyo agi dolar Singapura tuan. Onyo agi dolar Singapura ba itu kalau kau dipandang ndak paralu to etong lamo la turun badan diri ayu tarimo kasih bang banyak-banyak barisu awak batamu ba itu kato olah badan la ayu Satu sampainya ayu ke rumah mahimbau badan diri ayu baca assalamualaikum. Nyo jawe di badan nyo tuma buyung idil alaikum salam kato idil pintu terbuka dari idil tuane. Oh pintu terbuka dari dil seto terbukanya pintu rumah lah naik badan diri ayu alanya masuk rumah. Baru bakato badan ni dilonde di kandung ayu abang selarui selamuri aku nak pernah abang memprotes ndak lo abang kawatanyo tanyo
Kini hari lah lewat pukul 1 mendaki ke pukul 2 baru kini pulang ke rumah ke mako badan diri yang ayu dia. Yo kama ko badan nyo diri ayu mandanga kato rupo itu di sinan kalau ko dipandang bakato badan diri nyo. Onde abang dangakan bana mangkota lambe bang awak balik. Yo mangkota lambe awak pulang lembur karajo dake kilang bangai. Mawak ko lembur bang bakarajo mandanga kato rupo itu sinan lasana ngati badanidil. Mandangas bininyo lembur karajo onde dia kandu ngayu dia besok jalan lembur juo kana juo kesehatan badan. Ba itu kato badanidil indah ibu mencari anak dia. Dari tadi anak menunggu menanti ayu babalik kini lalalo ditampek tidur. Lajale anak tamanyo ba itu kato badanidil. Pulang sekolahnya baman nuang menunggu badan diri ya. Indak to bilang dola mo bana mandanga kato rupo itu barunya ayu kamangece. Onde bang idil danga bana boko sangat litak bana butuh serahat badan ambo. Yo jangan tanya banyak bana wa itu kato badan ayu tuane. Ba itu katanya badan ayu indak to bilang lamu bana. Mandang ayu mengecek ndak idil menjawi lagi ala lati dua. Badan lainnya
Indak to bilang do bilang lamu maalun sajo inyo tadi na malam semalam itu yo ala tidur serumanyo. Oh sekalo lalu hari siang paginyo kalau dipandang lah jago badan diri ayu jago lalu inyo lah mandi. Sudah mandi ganti pakaian baik keluar badan ayu. Oh bakato badan diri dil kapai kamadi badan ayu kato sampai ayu mengecek pertemuan yo toke singa ngapur bangai. Mata pinyo idil ndak kanyo ambil pusing nyo ndak pandai bercerita banyak kepercayaan dinyo nampa lama nampa ralu nyo palape bini barangke badan diri ayu ala keluar dari rumah. Ndak lama inyo di bajalan tibo nyo dake pas malam sialong tibo joto mewah masih along latibo nyo ajo to mewah di sinan kalau kok dipandang indak to bilang do bilang lamo ndak guno to etong lamo agak di badannya diri ayu satu latibo dake along naik lah dake laut to mewah satu lah naik ati keto alanyo jalan laut to tadi masa to ala to bajalan menuju kampung Narami menuju Tampe Nanelo. Kau untuk makan yo minum santai-santai sambil mau tamai. Mas santai-santai nyawa sambil mau tawa itu bana kok dipandang indak to bilang lamo bana. De alamo nyoto di bajalan latibo ditampe nyolapo nampal yang gadang yo ditampe makanan nampal yang elo. Baranti oto di sinan alala turun dari oto nyotarwi ke dalam langapau maei. Manyotarwi ke dalam lapau satu latibo dalam lapau minta makanan nyonanado minta minuman namparalu alamau tanyo badu iyo jo along toke Singapura bakato badan diri along onde dia kan wang ayu dia awak jujur kabake ayu abang sayang dia kabake ayu kok tando namu ayu pai kamaru kasih awakna Okot tandona muayu pai abang bau ayu ke Singapura nak paralu di Malaysia lah.
O mandanga kato rupo itu lamo taman wong badanayu tekana anak nanti indak tekana jo suami. O disinan bakato badana long mangabaman wong badanayu kondak suko ayu jo abang indak lo bisa mamaso di Abang indak lo dia bisa memasuk ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu disinan kalau kok dipandang. Oh bakato badan diri ayu honde abang nangakan bana ko itu abang kawan. Agi berpikir badan ayu berpikir gak seminggu kini kok lape pikir seminggu boleh bertanya balik badan abang. Hokato sampai serupo itu baru bakato badan along onde dek kandung ayu dia abang tunggu dia seminggu kini dia Abang tunggu dia seminggu kini ba itu kato badaninyo ndak guno to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana ari batamba tinggi duo anggaran ado puku duo bale maningka ke puku satu menjawi ke puku duo selesai makan yo minum keluarnya dari lapau Tuhan. O keluar inyo dari lapau satu keluar dari lapau nyo cari toko nanelo iyo nyo ambil anape sebuah nak tabado maha nyo ape dibalikan kat nyo cie yo kartu ado ape pun ado lapakai ape lopak badannya diri ayu nomor WA ado sekali ba itu dalam ceritanya Tuhan. O mandangai nyo membalian ape lanyo agian nyo ketangan ayu mengece ayu kabake along onde bang along danga bana maha babange ape nangko barai ringgi ape babali. O kato sampai along mengece maha ba alo kato ayu asayu namu jo abang lain dia ape yuei babalian yei. O lain dia pe dia babalian ba itu kato badaninyo ndak tabado sanang hati ayu dangakan kato abang kota bana kejadi bini abang. Ho kota bana dia awak ke menjadi ko indak bana ayu namu kota daga abang ju ayu ko sempat mana lepon abang walau melalui WA walau menombor biasa. Walau mana lepon biasa walau indak pokok tadanga suara ayu lapet tadaga ayu badan abang ye. Ola peta dagayo badan abang ba itu bana katoinyo disinan kalau dipandang dat tabado sanang hati ayu. Ho telepon sudah diambil lanyo balian empon tuci kat nyo ado sekalian kok kat kato Malaysia karatu kat orang awak nombor ape kat orang Indon. Disinan kalau kok dipandang indak to bilang lamo bana marah balik badaninyo Tuhan.
Marah baliknya badannya ndaklah moto di bajalan sampai ke tampeknya lokasi ayu. Lah jadi mabang iko jalan sampai lo abang ke rumah beko lain kata suami tuan. Beko lain lobang kata suami lah turun badan diri ayu inyo turun lah basalaman onde ayu ya di abang tunggu jawaban ayu. Jadi bang kato badan ayu turun oto barangke oto pai ayu lah tinggal nak tabado dandam mati ayu mencali oto oh ala barangke. Oh babalik badan diri ayu satu tiba di labu rumah. Oh baca assalamualaikum menjauh badan diri. Waalaikumsalam kata Idil nampak bininya lah babalik nak tanggung sanang hati Idil. Olai bajalan nak sampai malam lah tiba ayu hati rumahnya taruh ke bilik dalam ganti pakaian nak nyolang. Ai mae oh ganti pakaian nak nyolai selesai ganti pakaian duduk keluar badan nyo asik bermain ape batanyo badan diri dil onde dek kanduang ayu abang sia tu dia membalian ape itu ape bukan ape murah. Paling sekete ape nambah paci paling indahnya 3.000 dia. Paling indahnya 3.000 ringgit piti Malaysia. Ndak sakete arago ape baru menjawe badan ayu. Hadiah toke di Singapura kabake badan diriamu. Oh mandanga katoco itu menjawe juola badan Idil. Kan yo batu-batu hadiah ndak ada hadiah lain. Ba itu sekali kato Idil. Kato sampai ayu mangece. Abang lah mulai ndak percaya. Kurang yakin kabake ambo. Kau tak percaya tak baranti bangai. Kau tak percaya tak baranti. Mandanga kata rupa itu. Baru bakato badan Idil bukan nak percaya. Dia baki ayu mangku abang curiga juga dek abang sayang baki ayu dek abang cinta dek baki ayu. Yo mangkonyo abang mengecek rupa itu. Mandanga katoco itu. Menjawab badan diri ayu. Kok sayang abang boleh sayang. Kok cinta boleh abang boleh cinta. Tapi jangan ada curiga tuan. Sagalonyo urang ate duya. Atenyo baru matanggo pastinya sayang dengan cinta. Tapi nyo jangan ada bacurigaan. Jangan curiga abang gadang bana.
Mandanga katoco itu de idil melewat tangka keluar idil dari rumah tarui ke rumah olah dia lah angke Tarui karomanya diangke indah dietong lamo bana di sinan inyot sedang jalan ndak lamo idil di bajalan sampai tampe adi angke nyo bakato adi angke nyo tadi kama ngopi ko bang badan abang minum teh es ko badan abang kato sampai sabantu itu abang biala mengopi sangajo lah dia kan buangai abang biala mengopi saja nyobuean kopi dia diangke orang Melayu Malaysia sadang inyo membuat kopi talata lah nyo minum bamanung badan diri Bamanung badan diri dil sadang bamanung to tinggan to japui badannya tu mau pi ayu yo sadang nyo dudu ate rumah sadang bamain-main yo anak sadang duduk sama jo anak babuni telepon tadi kironyo orang mana lepon melalui WA indak na lain na mana lepon niyo sialong di Singapura Mayo sialong nyo atok ke Singapura nyo angke nyo telepon tadi nampak sialong sedang ate otomewa sedang inyo mengecek ju onde dik kandung dia ayu dia enak tekan abang dik jo abang indah inge ayu jo abang sajo tekan ayu konda abang nama lepon ayu nda ado kana abang di memandang katorupo itu menjauh badan diri ayu onde abang dengan bana ndak bantu itu do bang nan sabananyo ayu sayang jo bake abang ayu tekan ajo jabang abang pai tadi mana tabado ibu dia tido abang pai ayu tinggal lahurabi bang nang katau yo tapi ba abang mengaban ayu di dalam banan punyo ado banayu takuian beko awak pai jo abang beko awak pai ke Singapura kadake abang baturian kamapai nambe do abang baparangai dirantau ambo batingan akadayo badanayu bangai mandanga katorupo itu onde ayu di abang picayo lah dia badan ayu asanamu pai jo abang dak nyo ayu abang sio kan
Mendanga kato dari along jawaban badan ayu onde abang dengan bana lain dah abang bado Olai ndak bang abang baca lia mandanga kato rupo itu onde ayu sayang abang oh abang indak baduto abang indak baca lia yakinlah dia badan ayu abang cinta kabake ayu dia Oda inyo mengeceknya rupo itu melalui WA aja telepon di sinan kalau kok dipandang jawaban badan ayu onde abang dengan bana tunggulah dulu badan abang menunggu seminggu kini sesuai janji awak dulu Oh mandanga katoco itu lasana hatinya badan along onde dek kandung ayu dia asa nyolai kekamandi bajuntai duduk ate batu hasayu mengaku jadi biasa minggu dia abang tunggu dia Oh biasa minggunya abang tunggu di sinan kalau dipandang tadang ajuo di anaknya di sinan kalau kok dilie anak lah gadang bantu itu anak lah cadik karena monyo mana lo anak lah cadik kalau bandingan sekolah sampai awak lah dalam SMP kelas 2 tuan La tahu salah jawabanannya la jale de inyo sianan salah tadang ajuo di badan anak di sinan kalau kok dilie oh indak to bilang lamo bana ditutui telepon nak nyolai sainggo iko dulu bang awak bacarito beko tadanga dina lain bange Obeko tadanga dina lain dak para luto etong lamo di sinan kalau kok dilie agak saja di badan ninyo maalun badan ninyo tadi ala telepon dah baranti ndak ado mengecek lai la datang anak bake ayu onde ibu dengan bana danga de ibu katawa ndak boleh de busa bantu itu yo ndak boleh do ibu mengecek rupo itu ibu lah jale basuami di apa balataan ibu bapa yang baki apa badoso gadang badan ibu buai Badoso gadang bu badan ibu lai tekana de ibu sejarah na lamo-lamo dari rumah ibu-ibu di bawah apa ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu lah berang badan diri ayu carito jangan juang dipa banyak kok sayang kabake apa turuian badan diri apa yuang Ibu ndak ada do manga-manga itu tutoke badan ibu
kato sampai sebantu itu dan ada ibu sabananya kok iyo toke badan ibu ndak patui mengecek rupo itu. Mangabat ngecek coy itu pulo bat sayang-sayang bat cinta-cinta toke alo itu namanya ba itu kato anak ayu Tuhan. Ba itu katonyo anak ayu inyo iyo buyong Susanto di sinan kalau kok dipandang da ayu menjawek lai danga di badanang buyong Susanto cerita jangan banyak ju jangan cerita angpa banyak badanang masih anak-anak bukan urusan badanan to ba itu kato mande Susanto Tuhan. Komandanga katoco itu aja wapan badan anak. Onde ibu dengan bana kok bapak liang ibu jo apa nan manto indak kepai-pai jo ibu. Kok basalingku ibu jo nan lain yo manto ndak sayang bagi ibu kama apa si manto pai ba itu kato hola badan na anak indak to bilang do lamo bana nak para lulo dietong lamo madisiko kalau kok dilie yo agak di badan dirinyo naninyo anak jo mande la batangka inyo baduo batangka di atero rumah tuane. Oh abiari nyo asari tu abiari baganti hari. Oh tumpak di badan diri ayu nyo tarui juo bakarajo karajo kilang. Oh badan lo indak dibilang do lamo bana indak guno to etong lamo maalun sajo badaninyo made inyo lamo bakalamuan o seminggu pak sesudah itu lah datang balik toke dari Singapura namo si buyong along kabake badan diri ayu maka bake badannya diri ayu deklah datang toke babalik mengecek juo bantu itu di sinan kalau dipandang
Baru bakato badan ayu onde abang nangakan bana dengan bana labang di bangalong ko iyo awak pa ijo abang lai ko namu abang bajanji mansonda ayu basio-sioan mansonda ayu kabang abaikan ba itu sekali kato ayu yo aja wapan badananyo onde dia kanduang ayu dia picayolah dia badanayu kok pai dia ayu jo abang ayu indah basio-sio kan dia dek lama otak kama otak nan janji sudah dibuenyo mansonyo indak kabaruba sinan bakato badan ayu onde abang dangakan bana oba balik bang ayu dahulu awak ambil baju di rumah sarato paspor sekalian lengkap jo pisah untuk jalan awak pai samo jo abang bangai yo awak pai mabang samo jo abang ba itu bana katoinyo nak paralu dietong lamu mandanga katorupo itu onde ayu dengan bana ndak ada gunanya paspor ndak ada gunanya pisah jo abang sajo layu pai paspor abang lobek ko menguruskan ba itu sekali katoinyo mandanga katorupo itu onde abang dengan mana elo paspor diurus elo juo paspor nalamo yo pokoknya anggaran pukul 1 malam japui ayu tampe biaso bangai yo japui ayu bang tampe biaso dakek tikungan pasamalam ba itu sekali kato ayu lasana ngati badaninyo sana ngatinyo badana longkok lacu itu manang kaelok kok disinan lo nang katibonyo biala beko abang japui ari batambah patang yuo patang bajawe dengan sanyo yonan sanyo sesanyo itu babalik badan diri ayu malah babalik badan diri ayu seto babalik pak ayu tadi ndak lama ayu di jalan yo sampai ke tampe tinggalinyo satu tibo ayu di rumah lala mandi badan ayu selesai mandi ganti pakaian inyo bantu orang nak satu bantu elok bana sayang kanak nak tabado sayang ke suami nak kamain ndak ada nan curiga seorang duo mansonyo ayu kabarang angke yo mansonyo ayu kabarang ke indak to bilang lamo bana indak disiko di palamu anenan malam samalam tu anggaran pukul 9 menjawi pukul 10 meningkat pukul 9
Ariado pukul 2 balik malam tekalo urang sarumanyo la tekalo badan sidil 100 anak sekalian nyo ambil paspornyo nanado cukui jo pisah sekalian 100 bajunyo nanado yo masuk kata selo-elo barangke ayu dari rumah Pak Barangke ayu dari rumahnya tinggalan sore sepucuk talata dakeknya meja makan yo ala bunyi si sore dangakanlah dia Abang Idil ambo ndak nio abang lai carilah bini kanan lain abe anak elo awak jan di kanaju Awajan nikana juo itulah dalam isi sure talata dake meja barangke badan diri satu barangke dari rumah alanyo taruinyo ke pasar malam tiba dake tikungan pasar malam moto baru ala menunggu tuan lanai ayunyo ate oto seto lanai ate oto ndak guno kita bilang lamo baban lanai kesadonyo o sato latibo ate oto barangke oto sekali kontak tabeong mesini duit gas ditakanyo gas tetakan komplengnya resik kompleng teresiknya andel masuk kompleng di papa oh bajalan notonyo narancak kalau nanoto mewah tadi sedang jalan andel nyopor dari 1 opor K2 dari 2 opor K3 dari 3 lape kampe tambah diampe tambah tanang Hapotan lari nyotanang dangadang lari 80 ado mancilok kasaratui ado cipi ado bili saratui 20 lari oto kasuo ampere kilometer kajaba kaja tonggak kilo laraba tonggak kawe tampak gambar tengkura Yo nasi manasi kasih alui buni babuni karekel jagung buni basi jalan gadang ba itu kancang lari oto mewah nangkana monyo Yo tando lari nyo kancang nambak copucu dilancan nambak cokucing lapisan yo bak balui digati ku bantu sarasa koto baru baktu kasih bungka datang bantu lang kisau lari oto Mbak itu kancang nyoto balari buni barabab baku capi buni bagandang basarunai mbak itu oto kok dipandang indak taetong simpang dape indak tabilang simpang tinggal
Yo kaja bakaja simpang dape, kaja bakaja simpang tinggal, kama jalan nyuaran dari nyo daerah mapas semalam lah nyuaran ke daerah Coket tuan. O di sinan nyola tibonyo di wilayah Coket onde dek kanduang dangabana nyo ambil penginapan sekali diambil penginapan nempal yang elo di sikodo lu awak serahat barisu awak ke Singapura ba itu kato badaninyo mandanga katonyo dari along katonyo badannya padiri ayu kato ayu layo pulo. Ndak tabado sanang di hati lado tarui ke dalam motel satu tibo di penginapan di sinan kalau dipandang Ariado pukulnya 2 malam angga menjalang setengah 3 ndak lama sesudah itu Ari badaro darang siang anggaran pukul 7 pagi tabang lainnya Hola kasih ngapurei Barang keinyo ke Singapura yo la badan nambado Oh iyo badannya nambah 2 di sinan kalau dipandang maaluninya badan along iyo inyo toke Singapura Inyo tu jale punya dokumen sure inyo mau urus tentu boleh sama barang ke tuan. O tanto boleh nyoa sama barang ke di sinan kalau kau dipandang nak guna to bilang lama bana nak paralu to etong lama. O di sinan kalau dilihat nak lama bana di udara ala sampai pai ke Singapura tuan. Alala sampai ke Singapura setelah sampai ke Singapura nyo ambil oto tompangan di sinan kalau kok dipandang kironyo di sinan nyo badan along indak lo ke rumah di bawahnya nyo bawa ke hotel nempal yang mewah tuan. Nyoba ke hotel nempal yang mewah iyo ke hotel bintang 5 ba itu kalau kok dilihat ndak guna to etong lama bana iyo sadang di dalamnya hotel bintang 5 balam turanggo ate tanggo manyang taurai ate pintu Yo salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu walau balik sinan yuo tinggan badan ayu lestari baduo joinyo buyong along naninyo toke Singapura yo to japui badan diri dil duo jo anak badan inyo pae
Oduo jo anak badaninyo nam pagi sepagi tu jago lalo inyo tak kaji bininyo bangana Ronaninda la adoe Obininda ado nampak jago lalo batanyo inyo badan idil kawake badan anaknyo onde nakkan luang dangabana doko nampak badani Omandang apa nyo nambatanyo apa sayang yo awak ndak ada nampak badan ibu jago lalo ibu ndak ada pai Osinan keluarnya dari bilik satu keluar dari bilik dapet lah sure dake meja satu dapet sureknya baca ala dalam isi sure Oh satu jale isi sureknya mansonyo indah niolai Oh carilah bini kana lain itulah dalam isi sure Taman wong badan pae buyung idil tuan Hota hanya duduk di kursi aye mato balinang-linang badare jatuh aye mato menangi dil sama seorang ade inyo nantakana Ajo salah lewai badan abang yoyu Homan konyo abang batinggan Aku doso badan abang Mangkonyo abang bacampaan Oh kota suko ayu jo abang kota sanang mencari abang mengece ayu elo jan mama bue bantu iko ndak rancak buninyo pakai sore doyu Hoba itu bana kato inyo menangi di kursi keluar anak dari bilik satu keluar anak dari bilik Oh mencari apanya lah menangi onde apa dengan bana manga menangi pai badan apa yo pa Oh manga menangi pa badan apa nan salah pada tubuh nan salah pada badan sakit kepai badan apa mengecek lapa kawa ba itu kato badan anak Hosinan mengecek apa kanaknya onde nak kandung sayang apa Pemangko menangi nak badan apa Lama lang tiba di awak ibu barang kena dari rumah Tuhan Oh ibu barang kena dari rumah Mandanga kata rupo itu di kau tahu badan apa Manso ibu barang ke dari rumah
O kato sampai sabantu itu mangkonyo tahu nak badan apa iko mana sure talata sure ate meja. O satonyo cali di badan anak nyo bacoy si sure nyo nak tanggung pane hati anak indak bau tapai badan ibu Tuhan. Oh indah bau tak dopa badan ibu nyo tinggal awak baduo badaso bana badan ibu ba itu kato anak disinan kalau kok dipandang. Oh agak de inyo abuyong mustami disinan kalau dilihat. Oh pane hatinya nak tabado berang hatinya nak kamain mencali bunyi si sore kalau batamu yo ibunyo namu membunuh badan ibu Tuhan. Oh namu membunuhnya badan ibu ba itu dalam isi hati mandang sure batinggan di sinan kalau kok dipandang maalun sajo badan idin. Oh inyo menangi di kurisi opa onde dia kandung sayang abang yo dia. Oh aku salah yue badan abang, aku doso badan abang, mangko coiko ke jamayu sadang lalo dia. Oh ayu tinggal yo yue ba itu kato badan idil Tuhan. Oba itu katonyo badan idil disinan kalau kok dipandang dak guno to etong lamu bakato anak kapanyon de apa dengan mana ambo barangke do lupa basikola bareko sajo kita bahas masalah ibu barangke kato sampai sarupo itu. Oh jadi nak kato badan idil anak barangke basikola idil manangi pae samo seorang Tuhan. Oh idil menangi nyoa sama seorang aye mato badarai-darai mau jalabe aye mato jatuh cie lah jatuh duo ba itu kalau kau dipandang. Oh nari sari itu kok nasib idil kok dibilang entong menangi hati rumah ba itu parah. Oh saya ni dilma di sinan kalau nyokok dipandang inyo menangi hati rumah sedang menangi nangi juo sedang menangi nyok lah galak laco idil galak seorang bantu orang gilo dipandang nangi oh Tuhan Oh bantu orang gilo dipandangi ba itu kalau kau dipandang
Yo indak to etong lamo bana tinggan sadang bantu itu to japui ayu. Oh di Singapura inyo ala nyo basanang-sanang getok ke Singapura iyo inyo nambah namo halong. O tinggal di hotel bintang 5 ba itu tandonyo basanang-sanang nasib anak jo suami nak takkan nama Ma biarinyo pak baganti hari ya biarinyo baganti pakan nabi pakan baganti bulan sebulan jo 2 bulan lah 3 bulan jo ampe bulan kamasuk kali 5 bulan. Yo tinggayunyo di Singapura, iyo di hotel bintang 5, iyo jualong toke Singapura mae. Mayo jualong nyo atok ke Singapura to tinggan sadang bantu itu kita japui badan sidil. Yo semanjak nyo inyo batinggan semanjak nyo tinggan nidil diayu. Yo la jale inyo lokok dipandang inyo la galak sama seorang bantu orang gilo badani dilma Masa manja ayu barangke dari rumah makan indak minum pun indak lah salamonyo 4-5 bulan ninyo entong kegalak-galak sadang galak tangilah tibo lawan tu orang gilo pak badan idil tubuh lah kurui bantu pimpiang menangi anak memandangi onde apa sayang Bustami. Onde apa sayang juawa jana apa cuy kobana bawa panganakan nelo ibu jangan nikana juopa Malah banyak orang nan tahu lah banyak orang nan tahu mansonyo badan diri idil semanjak ditingganyo badan ayu lah bantu orang gilo badan inyo. Kok sempat duduk sama seorang entong membawa foto ayunyo agak-agak badan ayu onde ayu sayang abang. Onde ayu bini abang di mako badan diri ayu di Yo di mako badan dia diri ayu indak ko ibu ayu jo abang-abang dak ado badusa nak mandi indak bapak indak awak lah jali anak dagang harapan gadang bagi ayu. Dape ayu dia lapai pulo kok sempat damam badan abang sia mau be badan awak di Ado adik angkeknya tadi onde kakak dengan bana mau pulang ke awak ke rumah jangan dilapo abang menangi
Mola ke rumah ketampi awak ba itu sekali ketua diangkeknya narang Melayu Malaysia. Bakato badannya buyuang idi. Kok leibo dia kabake abang. Kok lei sayang adik kabang carikan badan nupi ayu iyo labini badana. Abang Onde abang dengan bana kama kakak kabacari alamat pain tak tahu. Kok jale ba maka alamat nanya uni kok tahu alamat kakak di wilayah Malaysia awak japui hari kini kok kakak Oh hari kini nyo kakak dijapui tapi alamat bang indak jale. Ba acaronyo kamancari tepaso sabar. Oh abang ladong Menanga kato diangkeknya di sinan kalau kok dipandang kau ndak namu dia mencari bini abang kau ndak bisa mencari kakak biar abang jalan sendiri. Oh bajalan badan diri dil bantu orang gilo sama seorang entong manyabui namo ayu mai. Oh bantunya jale corang pandai ba itu bana nasib idil makan indak minum pun indak lalimo bulannya bantu itu. Yo badan lakurui bantu pimpiang ba itu nasib badan idil anak mencali apa jui ibu anak mencali apa. Ala kasanang buat ibu mencari apa wasan sangaro gue. Mencari apa nyobu awasan saro nak patu ibu bantu iko kota ibu barangke dari rumah indak merasa badan apa. Mbak itu bana kato anaknya ambil tangan badan apa-apa sedang berjalan jua mencari badan diri ayu. Nyo ambil apa nyo sakutiko onde apa sayang joawa onde apa sayang mustami molaka rumah wa do lupa
Mamola ke rumah pawa dolu janapa bajalan juo beko dapik digeser oto beko dapik dilajang moto akadayo pa badan Bustami yo akadayo anak apa kama badan kama ngadu mande indah apa na ado dusana indah seorang juo sia menolong anak apa yo sia menolong pana apa jadi apa jan bajalan juo Dang-adang timbul pangana elok Dan kadang dak nanjali rangkawalanyo turuti anak babalik satu jalan dak kalau dipandang dak lamo sedang berjalan lah sampai nyo ke rumah seto tibo inyo di rumahnya suruh apa duduk di kursi duduk apa di kursi makan yo apa gak sesuatu minum labai gak saragu nyo ambil anak si dia anak nyo ambil anak ye segalian makan lalepa badan apa lah 5 bulan apa nak makan lah 5 bulan apa nak minum Mama kala nasi pagat sesuuk nyo ambil nasi di anaknya nyo suuan badan apa nyo makan apa ku awak menyuan apa Bustami tukang suuan lah nyo makan nasi di badan idil satu kamulai nasi ba makan nampak lah galak badan ayu Rasa nampak di labu pintu Ndak jadi nasi balulu malompek nasi di muncuang main bawa ayu dake pintu Mama imbau ayunyo ada ke pintu onde ama babalik nak kato badan di londe babalik yu badan ayu ba itu sekali kato idil tadang kato badan apa menangi anak mama ndangi ma Manangi anak memandangi abiari baganti hari Abiarinyo baganti pakan nabi pakan baganti bulan Alas setahun sesudah itu iyo nanayu hilang diru Olah setahun sesudah itu ayunya hilang dari rumah. Oh adiknya
kok dipandang kok dicalik kabake badan idil. Oh kalau dipandang tubuh idil samanya inyo ditinggal ayu samanya ditinggal bini lah jatuh stres badan inyo. Oh lah jatuh gila pak badan idil ba itu para sayang. Idil pak Olah jatuh stresnya kok dipandang kadang-kadang mengece elok kadang-kadang bantu orang gilo tapi membaik ndak namu ba itu badan diri dil. Hondak guna to etong lamo tumpak di anak badan idil naninyo buyung bustami. De adi angke dari idil asli orang Melayu Malaysia ketua dari lain tigo ba itu badan dirinya. Yo orang bapun sipak di tanah Melayu kalau nam badan diri dilnyo punyo esi biru pulo tumpak di anak sekutiko. Sawakatu masuk basikola nyo jadi masuk kakasinan masuk bagian kakak diangke nyo ba itu hebat badan idil sawakatu mulai sekolah. Di sinan kalau kok dipandang nasib kabaye di anaknya kalau ada komen sinan lah pakai air si biru tuan. Olah pakai air si biru warga negara Malaysia ba itu kalau kok dilihat. Yo tak sekolah sangat namu dek kakak angke sekutiko dek adik angke dari badan idil sangat inyoko elok bana yo sayang kabake idil. Yo kanak nyoco itu pulo nyosaran sekolah sampai kini masuk bagian polis Malaysia itu sekolah olanannya Oh sedang di dalam pendidikan dak lama tong bana. Oh sedang dalam pendidikan yo masuk ke polis Malaysia. Oh dek-dekingan lahir tinggi pulau Datuk Negeri Batu Sembilan itu bana tukang masukan. Oh nasib kabaik di Bustami nasib kaelok di badannya lahir lulusnya dalam pendidikan. Oh titelnya sangat elok pulau bagian intel pulau nandape ba itu nasib badana anak pae.
Coba itu kalau kau dipandang anak lulus jadi polis di Malaysia. Setelah jale lulus polis lalaki pakaian dinas. Oh balik tampeknya adik angkeknya dari dil. Satu balik dari tampek adik angkeknya. Awak pai pak mencari apa pak itu kata badaninya. Oh mandang kata rupa itu kok apa nak lai masih ada sadang baku ruang dalam bilik di lapian be ko bajalan naik kok di lapian beko bajalan panjang lo awak mencari kok lai batamu masih elok nan bedo di langga oto nan sulit di langga onda ba itu kato badanama badanainyo oh mandanga katoco itu di sinan kalau dipandang alanya buka pintu kamar nampak apa-apa sadang bamanwang tuan oh nampak apanya sedang bamanwang makanan cukui kasadonyo tapi makanan ndaknyo makan kok minuman ba itu pulo oh mangecek badan bustaminyo datang jo pakaian dinas calik lapai anak apalah jadi polis oh Malaysia yo pai bau panganakan elok yo pa oh bau panganakan bayi yo pai oh jangan bili paturuan mulia apa oh bagala yo pai dialah jahe pa badan ibu biarlah ibu meninggal nakabado sopa ibu juo tuan nangkabadoso pa ibu ju indak jo awak depan nangkabadoso jana paco itu ju yo pa oh sayang lapai kabustami yo pai oh dari ketik lah bagadangkan kini bustami jadi polis tapi apa oh lagi lo pulo yo pai ba itu kato badan anak tuan coba kamangecek dake idil nak nangka jale di badan nyonyo entong galak sama sorang entong magaga foto entong main bau namo ayu nangka disabui ndak nangka nyodangan cie ju entong maga foto ayu tuan oh entong maga foto ayu yo ibu anak mencari apanya tapi ba mangaban di sinan kalau kok dipandang ndak paralu dia tong lamo nyoba balik dinas nak nyolai waktu tugas pak Hola datang la pulo
O barangke badan Bustami bakato kayang kenyo Oyo dia angke apanya ne paci dengan mana wak kekantu enak nyola Kantu nak nyolai mandanga kato cuy itu elok-elok nak menjalankan tugas Ojan salah aturan kumandan mulia nak laki naik pangkat nak Oh boleh nak laki nak naik pangkat ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu umanat nyopaci are ba itu sajo di Bustami Oh inyo barangke nak nyolai ala barangke nyo kakatu nak guno to bilang lamu di balai polis sekana monyo balai polis kata orang sinan kantu polisi kece awak tuan Oh sampai ke kantor badan ninyo agak di badan si Bustami parenta tiba di kumandan mambiak pareman dada ba itu dalam ceritanya Yo manangkok pareman narkoba di sinan kalau kok dipandang kalau Bustami kok dilihat inyo ndak ada takui ndak tahu ditakui badan inyo bajalan inyo sama seorang Yo kamambiak pareman dada ba itu kalau kok dipandang coy itu buyung Bustami tuan Oco itu nyo buyung Bustami di sinan kalau kok dilihat Hondak kuno to bilang lamo bana rata tangannya lanang kaelo la dapet pareman dada nanyo ambil pareman sabu dapet pulo tuan Nanyo yencer pareman dada panggale sabu kanai pulo ba itu bana kok dili ndak guno to etong lamo Yo nasib kamu jua di Bustami cie nyo cakau duo dape naik jabatan Wala si Bustami Indak to bilang do lamo bana nak paralu dietong lamo de inyo utak sangat elok na nyo parentaan di kumandan tetap nyo dapet na nyo ambil Otiok tahun pangkat lah naik de elok rata tangan nyo jadi spektur badan inyo Oba itu hebatnya utak inyo co itu santiang si Bustami o tuane
adi sampektur badani nyoba itu kalau kok dilie ndak guno to etong lamo jabatan bertambah tinggi pangkat nyona Oh tio letahun Ko ado perantau dari Minang ko ado nanti tengkok polis kok lalape ke balai polis kok lai alun banyak nan tahu kok dapet kabar di badannya. Yo walaupun tetangkok elok walaupun tetangkok kosong lanyo lapean di bustang ami o tuane malanyo lapean yo adi bustamia katonyo urang nambanya yo elok banana idil jadi sempek turana idil ko ado awak tetangkok dia ge kabaka badanyo capek badanyo malapean asa tadang abat Minang dak kanyo tanyo di pajatu maei Maba itu bana katorang nyonanado di daerah Malaysia wa itu tersabut sekutiko nyo banyak menolong awak perantau walaupun tetangkok kosong walaupun tetangkok nyolai punyo dokumen ba itu bana Pak Badan Bustami indak to bilang lamo bana dek piti Bustami sadang ado dek lai sadang punyo piti nyo bangun rumah gadang-gadang di wilayah si Sungai Bulu Yo di daerahnya si Sungai Bulu dek rumah sudah nyobuek rumah gadang-gadang ate namu apa nyobana sebantuk rumah datuk dibuek nyo. Mbak itu bana di Badan Bustami sudah terbuka rumah nyobuek nyobali keto baru cie Ketonyo katorang Malaysia oto mewah katorang awak lanyo Bali oto baruci ado kandangnya sekalian nyo bualian ate namo apa nyo ate namo si buyong idil kok rumah idil nampunyo walaupun gilo apa Orumala sudah dibuean oto baru adolo cie di sini napa nyonyo tinggal serato jo adi angkenyo onde dangan la di apa abean apa badan ambo
kok namu makan lagi makan, kok suko minum lagi minum, jangan palape apa keluar beko dape digeser onda apa Oh beko dapet digeser onda ba itu kato badanana disinan kalau kok dipandang alanyo jago apa Bustami oh dia Oh angkeknya indak to bilang no lamo bana nak paralu dietong lamo yo sadang coy itu to tinggal tumpak di badan si Bustami nyola tarui pai kakak tu ema manyola taruinyo apa ikakantu la dinas loinyo babalik ba itu bana si Bustami yo balai Pak Rajo kaulu balai di dalam lawi tinggalnya Bustami dulu mandenyo di daerah Singapura kita japui yo to japui mande badan Bustami nambah namu ayu lastari nambah namonyo ayu lastari kironyo Pak badan diri ayu kini masih di hotel bintang 5 yo di daerah Singapura Baduojo badan along kironyo badan diri ayu tekicu gadang Pak di sialong kironyo badan diri along bukan orang sembarang orang bukan orang main-main Mupia Hongkong di Singapura orang cadie orang penipu ba itu dalam sejarahnya di sinan kalau kok dipandang kalau karajo badan along itu kepala kupu-kupu mengalam kironyo badan diri along inyo tu kepala kupu-kupu malam ba itu banala badan inyo ala takicu badan ayu takicu gadang badan inyo yo ba acaronyo leko nang kaelo supaya lapinyo dari daerah Singapura supaya keluar dari siko yo keluar dari hotel bintang 5 bisa babalik ke Malaysia apa yo supaya dapat keluar dari siko ditanyolah ke pegawai hotel awak nak pandai bahasa sinan awak nak tahu bahasanya
Di sinan kalau kau dilihat indah to bilang lamo banana para lu dietong lamo. Di sinan kalau kau dilihat nasib badannya diri ayu entong menangi dalam kamar maei. Yo entong menangi dalam kamar ba itu nasib badan ayu. Yo coy itu nasib badaninyo. Takana suami nambat tinggan, takana anak batingan. Yo di daerah Malaysia. Otak kanan nak batingan sadang nyolalo jo suami. Ho awak barangke ke Singapura iko dan dinyo nalati. Oh mungkin kutua suami tuo, mungkin kutuanya suami jolaki ba itu kato badaninyo. Oh sumpah nak mungkin ada juo mangkoco iko keadaan tuan. Oh de aro nyoa dolar Singapura de aro toke dari Singapura batingan suami jo anak sedang lalok lah batingan kini nyo iko nanta jadi tekicu gadang badan awak ba acaro nyo leko nang kaelo supaya dapet keluar dari hotel bintang 5 dapet keluar dari Singapura supaya tiba di Malaysia yo pai boleh bertamu dengan anak boleh bertamu jo suami ba itu kato pai badan ayu tuan. Oba itu kata badan ayu nak guna to etong lamo tumpak di badan along tadi manandoannya kepala kupu-kupu malam dak ayu sorang nanyo simpan. Ado juo dari Thailand, ado juo dari Surabaya, dan ado juo dari Bandung. Nyo simpan di hotel bintang 5 iyo di daerah Singapura tuan. Oh kok ada toke dari luar, kok ada orang luar masuknya ke pamaka hotel bintang 5. Tentulah jaleinyo nan ditamui, ba itu karajo badan along. Di sinan kalau kok dipandang tumpak di badan tumanyo ayu tadi entong menangi dalam kamar tuan. Oh entong menangi dalam kamar tekana suami Joana. Onde abang dengan bana dengan lepasan bang idilai joangin lalu yo bang.
Hojapui lah badan bang diri ayu nak jangan ditinggal ayu tadaga bang bake abang tuan. Oh ayu tadaga bang bake abang jangan ayu abang sio-sioan ba itu kato badan inyo bapasan joangin lalu coba acaronyo pasan ka sampai inyo manangi dalam bilik tekanan apa batinggakan Tuhan. Otak anak batingan sadang coy itu kita bilang yo sadang menangi di dalam kamar tinggal sadang menangi to japui bustami olah sadang ladi nasei